A very good evening to all of you. এইখন map হৈছে আমাৰ famous Mauryan Empire map. So ইয়াক empire বুলি কিয় কৈছে আপোনালোকে mapখন দেখিলে আপোনালোকে গম পাই গৈছে. Kingdomত কোটো বহুত জনপদাসটো গোটেই জনপদাসবোৰ ইয়াত সোমাই আছে. জনপদাস না মহাজনপদাসবোৰ গোটেই সোমাই আছে প্লাস এক্সট্ৰা. এতিয়া এই যিখিনি ডাৰ্ক কালাৰ পোৰ্শন দেখিছে এই ডাৰ্ক কালাৰ পোৰ্শন খিনি আপোনালোকে কওকচোন কোনে এইখিনি কনকুৱাৰ কৰিলে এই বেংগলৰ পৰা লৈ পিনে এই পুৰা আফগানিস্তান ওচৰলৈকে এইখিনি কোনে কনকুৱাৰ কৰি বনালে এইখিনি মহান এম্পায়াৰটো পাৰ্ট Alexander, Ashoka, Aru, Aryans, নহয় Maurya কথা কৈছো Chandragupta Maurya এইখিনি পাৰ্ট Chandragupta Mauryaই এইখিনি এম্পায়াৰ খিনি ইমানখিনিলৈকে বনালে তাৰ পৰা তেওঁৰ পুতেক বিন্দুসাৰে এইখিনি কনকুৱাৰ কৰিলে এইখিনি বিন্দুসাৰে কৰা অকমান লাইট কালাৰ আছে এই পাৰ্টটো হে অশোকাই কনকুৱাৰ কৰিছে তাৰমানে অশোকাই বহুত কম পাৰ্ট কনকুৱাৰ কৰিছে ইয়াৰ পৰাই মই গোটেই কথাটো কোৱাৰ আগতে আপোনালোকৰ ইয়াৰ ভিতৰ পলিটিক্সটো কৈ দিও আপোনালোকক ইয়াত এনচিআৰটি লিখা নাই ইন এডভান্স বুকস আপোনালোকে পাব যে অশোকাই এটা বস্তু কৰিছিলে ধাম্মা বুলি নহয় জানো কৈছিলে যে আমি যুদ্ধ কৰিব নালাগে আমি ধাম্মা বিজয় কৰিব লাগে এটা ভাবক অশোকাৰ ওচৰত কনকুৱাৰ কৰিবলৈ আছে নো কি এইখিনি ফ্ৰেন্ডলি ষ্টেটস আছিল এইখিনি সো ইহঁতক কনকুৱাৰ কৰা নাই কেতিয়াও সো বাকি ইমান ডাঙৰ এম্পায়াৰ এটা ইয়াত কনসলিডেট হে কৰিব লাগে rather than conquer anything so jetia apnalage dekhibo jetiai roja bilake consolidate koribo lage consolidate jetia koribo lage tetiai teoloke dhamma kotha koy teneke mughal emperor ejan asile jar conquestot ko beshi consolidate asile ejonor naam kobo niki first hoboi nware first jane hoday conquestor kotha kobo Yes, Akbar kyo religion কথা কৈছে সুলে কুল দিনে ইলাহি কথা কৈছে আৰু সালতানাত টাইমত আপোনালোকে দেখিব আলাউদ্দিন খিলজি তেও অলৰেডি এখন এম্পায়াৰ পাই গৈছে হেখন কৰিবলৈ কনসলিডেট হেকাৰণে তেও অকমান ৰিলিজিয়াস কথা ক'ব সো এই পলিটিক্স টো আপোনালোকে বুজিলে আপোনালোকে বুজি পাই যাব অশোকা কিয় ধাম্মা কৰি ফুৰিছিলে because conquer কৰিবলৈ একোই নাই হয়নে সো কলিংগাখন যেটা অশোকাই লৈ ললে এতিয়া আৰু ধুনিয়াকে কনসলিডেট কৰিলে হৈ গল শাসনটো ৰুলটো যাতে সবে মানে এম্পায়াৰক যাতে সবে মানে সো এম্পায়াৰক নিজকে দেউতাক বুলি নিজকে চিনাকি দিলে তেওঁ যেন দেউতা হয় তেওঁ ফাদাৰ হয় ঠিক আছে আৰু সব সাবজেক্টস বিলাকে তেওঁ কথা মানিব লাগে কাৰণ কি কনসলিডেশনত সবতকে ডাঙৰ প্ৰবলেম হৈছে ৰিবেলিয়ন বু কেনেকে ৰাখিব এতিয়া অলৰেডি উইন কনকুৱাৰ কৰা পাৰ্ট হৈছে তাত ৰিবেলিয়নটোহে ৰখাব লাগে ৰিবেলিয়ন কেনেকে ৰখাব আপোনালোকে কওকচোন আপোনালোকে যদি ইন্ডিয়া এম্পায়াৰ হলতেন ৰিবেলিয়ন কেনেকে ৰখালেহেঁতেন making allies মানে গুটেখিনটো আপোনালোকৰে হয় আপোনাৰে হয় গুটেখিনি satisfaction কৰি meeting people demand rebellion কৰিবলে প্ৰথমতে think কৰিব লাগিব rebel কৰিবলে এই thinkingতে যদি attack কৰি দিয়া হয় so you will never rebel if you think your king or your emperor is doing very good for you that you will never ask questions you will never rebel so he karone ei dhamma toe manu bilakor thinking ot attack korisile manu bilakok hanto kori disile je apnalage pura bhalke dhamma পালন কৰি থাকিব লাগে ৰজাৰ কথা শুনিব লাগে
সৰুৱে ডাঙৰ কথা শুনিব লাগে মাক দেউতাকৰ কথা শুনিব লাগে এইবিলাকেতো কৈছিলে ধম্মাত সো মাক দেউতাকৰ কথা শুনিব লাগে তেতিয়া হলে কি হ'ব অথৰিটিটো মানিছে মানে সো অথৰিটি ঘৰতে মানুহে ৰিবেল নকৰে যদি ঘৰত মাক দেউতাকৰ কথা শুনে সেই মানুহটোৱে অভ্যস্ত হৈ গৈছে অথৰিটি মানি চলাৰ তো বাহিৰত যেতিয়া গভৰ্ণমেণ্ট সাৰ্ভিস কৰিব যাব বা ট্ৰেড কৰিব যাব তেতিয়া তেওঁ ৰজাৰ অথৰিটি মানিব কাৰণ কি তেওঁ সৰুৰে পৰা ৰিবেল কৰিবলৈ ট্ৰেইন হোৱা নাই সৰুৰে পৰা অথৰিটি মানিবলৈ ট্ৰেইন হৈছে yes peopleৰ ইমোশনছ বোৰ আগতে কন্ট্ৰোল কৰিব লাগিব নহলে ৰিবেলিয়ন হ'ব সো অথৰিটি টু মাক দেউতাকৰ অথৰিটি নামানিলে হেতু ফাৰ্স্ট সাইন যে the person is going to rebel ঠিক আছে সো এইকাৰণে ধম্মাত কৈছে যে মাক দেউতাকৰ কথা মানিব লাগে ডাঙৰ কথা মানিব লাগে আৰু সাবলিমিনালি কৈছে যে ৰজাৰ কথা মানিব লাগে এম্পায়াৰৰ কথা মানিব লাগে আৰু এম্পায়াৰ কোন হয় এম্পায়াৰ দাদা গুণ্ডা নহয় তেওঁ দেউতা হয় তেওঁ ফাদাৰ হয় সো সেইটোৱে হৈছে গোটেই অশোকাৰ বিষয়ে পঢ়িম you have to understand this কিন্তু এনেকুৱা ধৰণৰ ক্ৰিটিক্যাল প্ৰশ্ন নুখুধে ইন জিএস ঠিক আছে এটো হিষ্ট্ৰী অপচনেল হয়তো খুদিব যে একচুয়াল কি ৰিজন আছিলে অশোকাৰ ধম্মাৰ কথা কোৱাৰ আপোনালোকে নাজানিলে আপোনালোকক মই কি হ'ব ভালকে বুজোৱা নহব ন সো এইকাৰণে জানিব দিছো তো এইখিনি হৈ গল মৰিয়ান এম্পায়াৰ ইয়াত আমি ইয়াত চাও গান্ধাৰা আছে সেলিউচিড এম্পায়াৰ আছে দেখিছে আপোনালোকে সেলিউচিড এম্পায়াৰ সাইডতে আছে তক্ষশিলা শাহবাজগড়ি মানসেৰা এইবোৰ মনত ৰাখিব লাগিব শাহবাজগড়ি ৰঙা যত আছে কলচি ইয়াত আমাৰ অশোকা ইনস্ক্ৰিপশনছ বোৰ আছে আটি গিৰিনগৰ ঠিক আছে তাৰ পিছত আপোনালোকে দেখিব সাসাৰাম তাম্ৰলিপ্তি তামলুক তাৰপৰা মাইকটো অন হৈ আছে তাৰপৰা ইয়াত আপোনালোকে চিনি পায় ব্ৰহ্মগিৰি মাস্কি ব্ৰহ্মগিৰি সুবৰ্ণগিৰি এইকেইটা আছে তো এখন হল আমাৰ মৰিয়ান এম্পায়াৰ সো এতিয়া আমি let's begin our discussion Chandragupta Maurya the Maurya dynasty was founded by Chandragupta Maurya who seems to have belonged to some ordinary family para ahise boli bohute koy according to the Brahminical tradition he was born of Mura a Shudra woman in the court of Nandas Mura a Shudra woman born in the court of Nandas Northeast Con Maurya Empire under কেনেকে আসিলে আপোনালোকে আকৌবাৰ চাই দিওক আসিলে নে নাই আপোনালোকে নিজে গম পাই যাব নৰ্থ ইষ্ট খন এখন নহয় জানো নৰ্থ ইষ্ট সো নৰ্থ ইষ্ট খন নাই হয়নে মৰিয়ান এম্পায়াৰ ঠিক আছে ডাউটটো ক্লিয়াৰ হৈ গল আপোনালোকৰ তো Shudra born বুলিও কৈছে আমাৰ Maurya Chandragupta Maurya but an earlier Buddhist tradition speaks of the existence of a Kshatriya clan called Mauryas living in the region of Gorakhpur adjoining the Nepali Terai তো তাত Maurya বুলি বংশটা আছিল বুলি বুদ্ধিষ্ট সকলে ক'ব খোজে In all likelihood Chandragupta was a member of this clan He took advantage of the growing weakness and unpopularity of the Nandas. So, Nandas bilak hoyto ahankari hoy goisile aru weak hoy goisile aru hei subidhatu pale amar Chandragupta Maurya. In the last days of their rule with the help of Chanakya who is known as Kautilya He overthrew the Nandas and established the rule of the Maurya dynasty. So Kautilya বহুতখিনি অবদান আছে যেনেকে আলেকজান্ডাৰ যে আহিছে তেওঁৰ পিছফালে তেওঁৰ গুৰু কোন হয় জানেনে আপোনালোকে
যেনেকে Kautilya is to Chandragupta, তেনেকে Alexanderৰ গুৰু আছিলে Aristotle. মানে Aristotle আছিলে Alexanderৰ গুৰু. ঠিক আছে. Justin, a Greek writer, says that Chandragupta overran the whole of India with an army of 6 lakh. This may or may not be true, but Chandragupta liberated northwestern India from the thraldom of Seleucus. Seleucus Nicator asile amar kun Greek asile, who ruled over the area west of Indus. Indus khonor west of Greek rule asile tetia. In the war with the Greek viceroy, Seleucus Nicator asile Greek viceroy. Alexander rakhi thoi gosile teo. Chandragupta seems to have come out victorious. Eventually, peace was concluded between the two, and in return for 500 elephants, Seleucus gave him eastern Afghanistan, Baluchistan, and area west of Indus. So, etia area west of Indus ahi gol ama Maurya Hakono underot. Afghanistanu ahi gol Maurya Hakono underot, aru Baluchistanu ahi gol Maurya Hakono underot. Sobe jane ne area kitar location mapot idea ase na sobore? Chandragupta thus built a vast empire which included not only Bihar and good portions of Odisha and Bengal, but also western and northwestern India and Deccan wasile, leaving Kerala, Tamil Nadu and parts of northeastern India. Kerala, Tamil Nadu aru parts of northeastern India teo dokhol kora nai aru. The Mauryas ruled over the whole of the subcontinent. In the northwest, they held sway over certain areas which were not included even in the British Empire. So British Empire nothoka jegao Maurya hokolor usor asile. Just to apnalokor anuman to hobole. Ekhile clear sobore? Chandragupta Mauryaৰ beginning kopra hoisile. Duta theorem palu. Imperial organization, empire pa aise imperial organization to kenoko asile. Already andaz hoi ase. The Mauryas organized a very elaborate system of administration. Iman complex system of administration nohua ke iman dangor empire hobo nware. Etia jeneke administration is very complex, hierarchical, নহয় জানো? So hierarchical hobo lebo uporola kotha manibo lebo tolor kitai. We know about it from the account of Megasthenes and the Arthashastra. Dutai source ase, Megasthenes aru Arthashastra. Megasthenes was a Greek ambassador sent by Seleucus. Megasthenes kun asile ambassador. Kar court asile Chandragupta Maurya court aru kune pathaisile Seleucus e pathaisile. Megasthenes ekhon famous kitapor naam likhise. Ki kitapkhonor naam janen apnaloke? Indica khon likhise Megasthenes e besibhag Indica bostu puai na etia. He lived in the Maurya capital of Pataliputra and wrote an account not only of the administration of the city of Pataliputra, but also of the Mauryan Empire as a whole. So, Seleucusor jijon ambassador asile Megasthenes, teor gote account likhi thoi goise mane Pataliputra bikhoye. The account of Megasthenes does not survive in full, but quotations occur in the works of several subsequent Greek writers. These fragments have been collected and published in the form of a book, which throws valuable light on the administration, society, and economy of Maurya times. Administration, society, and economy bikhoye janibole Indica khon bahut important source hoy. Yar par ami janu jiman janu Maurya bikhoye. The account of Megasthenes can be supplemented by Arthashastra of Kautilya.
Although the Arthashastra was finally compiled a few centuries after Maurya rule, some of its books contain material that is genuine and gives authentic information about the Maurya administration and economy. On the basis of these two sources, we can draw a picture of the administrative system of Chandragupta Maurya. Chandragupta Maurya কেনেকুৱা administration কৰিছিলে আমি দুটা sources পৰা গম পাওঁ. Chandragupta Maurya was evidently an autocrat. Autocrat মানে কি? তেওঁ concentrate কৰি ৰাখিছিলে all power in his hands. All power in his hands. So autocrat. If we believe in a statement of Arthashastra, the king had set a high ideal. He stated that in the happiness of his subjects lay his happiness, and in their troubles lay his troubles. So Raja hobo hole, in the happiness of his subjects lay his happiness, in their troubles lay his troubles. Jodi etu nohoy, tetia hole Raja hoy nathakibo. Tetia Rajar enemies bilake পাই যাব চান্স যেনেকে নান্দাজ বিলাকে বহুত বেছি অধৰ্মী কাম কৰিছিলে সেইকাৰণে হুক নাইকিয়া হৈ গৈছিলে সাবজেক্টস বিলাকৰ তো সাবজেক্টস বিলাকৰ কাৰণে সদায় ভাবি থাকিব সদায় চিন্তা কৰি থাকিব লাগিব কাম কৰি যাব লাগিব আৰু নহলে দিগদাৰ আছে ৰজা সো ৰজা হল বুলি তেওঁ যি মৰ্জি হেতু কৰিব নোৱাৰে অধৰ্মী হৈ যাব নোৱাৰে. But we do not know how far the king acted up to these norms. According to Megasthenes, the king was assisted by a council whose members were noted for their wisdom. At a council, Mantri Sabha asile. There is nothing to show that their advice was binding on the king. But from the councillors were chosen the high officers. A councillors bilakor pora high officers rakhisile. So ami gom palu je jitu Mauryan system of administration asile এই বস্তুটো সেন্ট্রালাইজ আসিলে নে নাছিলে সেন্ট্রালাইজ আসিলে নে নাছিলে yes সেন্ট্রালাইজ আসিলে মানে ৰজাই সোল পাওয়ারফুল আসিলে তেৱে ডাইৰেক্ট কৈ পিনে গুটেই এম্পায়াৰখন চলাইছিলে সো এইবিলাক কথাত এটা ইম্পৰ্টেন্ট অটোক্ৰেটিক ৰুল yes ইয়াত কি হয় এনেকুৱা হলে মানে a personality of the king বহুত matter কৰে সেইকাৰণে দেখিব যে চন্দ্ৰগুপ্ত মৌৰ্য তাৰপিছত বিন্দুসাৰ তাৰপিছত অশোক তাৰপিছত ডাউনফল কাৰণ কি যেতিয়া পাৱাৰটো কনসেন্ট্ৰেট কৰি ৰাখে এই পাৰ্সোনালিটিটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় ক্যাৰিজমেটিক পাৰ্সোনালিটি বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় যেনেকৈ মুঘলৰ বাবৰ হুমায়ুন আকবৰ তাৰপিছত জাহাংগীৰ শাহজাহান ঔৰংজেব এটা লাইন অফ মানে গ্ৰেট কিংস পালে ঠিক আছে লাইন অফ গ্ৰেট কিংস পালে সেইকাৰণে তেওঁলোকে ইমান দেৰি চলিব পাৰিলে যেনে কংগ্ৰেছে দেখিব জৱাহৰলাল নেহৰু ইন্দিৰা গান্ধী ৰাজীৱ গান্ধী তাৰপিছত আপোনাৰ সোনিয়া গান্ধী তাৰপিছত ৰাহুল গান্ধী উইক কিং সো সেইকাৰণে এতিয়া কংগ্ৰেছ তেনেকে নাই সো যদিও ডেমক্ৰেসি আছে ইয়াত কাইন্ড অফ ডাইনেষ্টিয়ে চলি আছে আৰু যেতিয়া ষ্ট্ৰং ৰুলাৰ্স আছিল জৱাহৰলাল নেহৰু ইন্দিৰা গান্ধী ৰাজীৱ গান্ধী নিচিনা ইট ওয়াজ ওয়েল এন্ড গুড ৰাজীৱ গান্ধী অকন উইকে আছিল ক'বলৈ গলে দেন সোনিয়া গান্ধী উইক হলো পিছতকে অকমান ষ্ট্ৰং হলগে মোস্ট পাৱাৰফুল লেডি ইন দ্য ওয়াৰ্ল্ড হলগে সময়ত গৈ সো সেম কথা এতিয়াও সেই ধৰণৰ ডাইনেষ্টি চলি আছে নাও এতিয়া প্ৰেজেন্ট আমি দেখিছো আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ ইজ ভেৰি পাৱাৰফুল কিন্তু তাৰ পিছত কি হ'ব ইটস ৰিয়েলি দিগদাৰ তো এনেকুৱা ধৰণৰ চেন্ট্ৰেলাইজ যি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন থাকে তাত কিঙৰ ৰোলটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট ভাল কিং পোৱাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট নহলে দেৰ অল পাৱাৰটো ল'বলৈ নহলে সদায় অপজিশন থাকে The empire was divided into a number of provinces, and each province was placed under a prince who was scion of the royal dynasty. So province bilakor ka under rakhisile province bilakor and prince bilakor province bilakor hakonot rakhisile prince hakonot under mane province bur rakhisile The provinces were divided into still smaller units
We know from the excavations that a large number of towns belonging to Maurya times and special attention had to be paid to their administration. Pataliputra, Kaushambi, Ujjain, Takshila, এইবিলাক আপোনালোকে already জানে এইবিলাকে important cities আছিলে The administration of Pataliputra, which was the capital of Mauryas, was carried on by 6 committees. A famous 6 committees হয় এটো So এটো আপোনালোকে নোট ডাউন কৰিব লাগিব এটি অকমান কষ্ট কৰিবলৈ আহি গৈছে Each committee consisted of 5 members. এটো লিখি ললে লিখিবলৈ বহুত কম আছে একিটা লিখি লওক আৰু বাকি একদম ধুনিয়া হাধুনিয়াকে শুনি গলে হৈ গল These committees were entrusted with sanitation. Sanitation এর কারণে একটা কমিটি আছিলে care of foreigners. Foreigners or care লবলে একটা কমিটি আছিলে 1 2 3 registration of births and death. Regulation of weights and measures and similar other functions. Sorry. এই committees বিলাকত এবোৰ দিছিলে maybe 1 2 3 4 5 এনেকে দিয়া নাই কাবাক দুটা তিনটা দিছিলে এনেকে এটা এটাও দিব পাৰে so function maybe ইয়াতকো বেছি হ'ব পাৰে but divided into 6 committees ঠিক আছে 6 committees মনত ৰাখিলে হৈ গল আৰু কমিটি কামবু কি আছিল sanitation care of foreigners registration of birth and death regulation of weights and measures আৰু এনেকুৱা similar functions বিলাক Various types of weights belonging to the Maurya times have been found at several places in Bihar. Weights bu poa goise. In addition to these officers, weights and measures. E doga palla, doga bu. Je apnalokok traders bilake keneke thogibo pare. Jodi ei je weight bilak thake no 1 kilo doga thake no enekwa. So ইয়াত যদি গড়বড় কৰি দিয়ে আপোনালোক ঠগিব পাৰিবনে সো এটো ৰেগুলেট কৰে সো তেনেকে আমাৰ আসাম গভৰ্ণমেণ্টৰো এটা ডিপাৰ্টমেন্টে আছে তাৰ কাৰণে APSC বেলেকে পেপাৰ বেলেকে এটা বেলেকে এক্সামে পাতে জানে নে হেতু কি হয় আপোনালোক কিছুমানে দিবও পাৰে হেতু legal metrology inspector post karne dekhibo je APSC formula teno ki petrol je apnar dipu bilakot je bhalke hetu korise na nai kora hisab tu khebur ei inspectors bilake goi pine inspect korege eta clear hol ne bostu tu etu agore pora ada important বিষয় হয় নহলে সাবজেক্টস বিলাকৰ মানে সিটিজেন্স নক সাবজেক্টস বিলাকৰ দিগদাৰ নহব জানো আপোনালোকৰ দিগদাৰ নহব জানো ঠিক আছে সো ক্লিয়াৰ হৈ গল কথাটো In addition to these, the central government maintained about 2 dozen departments of the state. About 24 departments asile. So obviously department bhag koi lobo lagibo. Karan ki division of labor hoboi lagibo. Nohole iman complex eta administration keneke cholabo. Teneke apnalokor kambur APS, ACS, tarpa superintendent taxes, DTO, eneke bhag hoi goise নহয় গুটি বিলাক এক্সাইজারও আছে হয়নে because it is complex আৰু সবকে স্পেশাল attention দিব লাগে সেই কাৰণে এটো ডিভাইডেড হৈ গৈছে আপোনালোকে চুজ কৰিব পাৰে কোনটোত যাব কোনটোত আপোনালোকৰ স্পেশাল ইন্টাৰেষ্ট আছে you can choose before which control social and economic activities at least in the areas which were near the capital. The most striking feature of Chandragupta's administration is the maintenance of a huge army. A huge army rakhisile Chandragupta Maurya. Aru yate koise areas which were near the capital. Near the capital othe eneke elaborate administration dibo parisile. Jikita bahiror অঞ্চল হেকিটা ডেফিনেটলি ইমান ভালকে এডমিনিস্ট্ৰেট কৰিব পৰা নগৈছিলে হে কাৰণে ধাম্মা ইত্যাদি আনিব লগিয়া হৈছিলে কথাবিলাক যাতে মানুহবিলাকে শান্ত হৈ থাকে
উদ্দণ্ড হৈ নাযায় তো according to the account of Roman writer Pliny কোন আছিলে এজন Roman writer আছিলে very famous you must make a note of it যে Roman writer Pliny তেওঁ চন্দ্ৰগুপ্তৰ বিষয়ে কি কৈছে যে 6 lakh foot soldiers ৰাখিছিলে তেওঁ 30,000 cavalry 9,000 elephants another source tells us that Maurya maintained 8,000 chariots ৰাখিছিলে so definitely এইখিনি ওপৰত প্ৰশ্ন তেনেকে হদিব নোৱাৰে আপোনালোকে জাস্ট নিজৰ অনুমানটো কৰিবলে যে কিমান নো আছিলে elephant যে আছিলে elephant was a special feature of Mauryan Magadhan rise নহয় জানো USP asile elephants kita. In addition to this, it seems that Mauryas also maintain a navy. So, it is important. You have at a statement, it would be Mauryas did not maintain a navy. Enake di dibo. Aru eta uport ki dibo. Enake bata di dibo. At a statement, hibo Mauryas did not maintain a navy. So, here apnalage paise Mauryas maintained a navy. Navy bili rakhile hoy gol. Mauryas maintain a navy. Not koile ne sobe. Yes, no. The administration of the armed forces, according to Megasthenes, was administration to ki asile? According to Megasthenes, we'll see. Carried on by a board of 30 officers, divided into 6 committees. A 6 committees of 30 officers asile. Each committee consisting of 5 members. It seems that the 6 wings of the armed forces, army, cavalry, elephants, chariots, navy, and transport were assigned to the cadre of a separate committee. So, separate cadre of committee assigned kori disile. The Mauryan military strength was almost 3 times that of the Nandas. Nandas bilang asile je Nanda dynasty tar 3 times asile Maurya strength too. This happened apparently on account of a much larger empire and far more resources. Resources apnalage paisa buliu kobo pare. Resources apnalage food ba iron egute lag resources hoy. How did Chandragupta Maurya manage to meet the expenses of such a huge army? Iman huge army expense to keneke sambhalisile. If we rely on a disaster of Kautilya, it would appear that the state controlled almost all the economic activities in the realm. So state ki korisile, state control korisile. Ki control korisile almost all the economic activities in the so state or economy upor বহুত কন্ট্ৰোল আছিল হে তেতিয়া পলিটি যিসকল হেড আছিল তেওঁলোকে ইকোনমি কন্ট্ৰোল কৰিছিল আজিকালি ইকোনমি যিসকল হেড তেওঁলোকে পলিটি কন্ট্ৰোল কৰে আৰু তেওঁলোকে সোসাইটিও কন্ট্ৰোল কৰে আগতে পলিটি মানে ৰজা বিলাকে ইকোনমি কন্ট্ৰোল কৰিছিল ৰজা বিলাকে সোসাইটিও কন্ট্ৰোল কৰিছিল এই কথাটো আপোনালোকে ক্লিয়াৰ হ'ল আজিকালি মডাৰ্ন ডেট কি হয় ইকোনমিয়ে পলিটি আৰু সোসাইটি কন্ট্ৰোল কৰে আৰু ইয়াতে আৰু এটা কথা মই কৈ দিও ইয়াতে এই যে হিউজ আৰ্মি এটা ৰাখিছে ইয়াত চাবদে আমাৰ ইণ্ডিয়াত নৰ্থ ইষ্ট সাপোজ এক্সাম্পল নৰ্থ ইষ্টৰ যিসকল ইনসাৰ্জেন্স আছে তাত চাইনাই সাপোজ তেওঁলোকে অকমান আৰ্ম কৰিবলৈ পইচা দি দিলে চাইনা কিয় খৰচ কৰে এইবিলাক চাইনা বা পাকিস্তানে হক তেওঁলোকে কিয় খৰচ কৰে ইনসাৰ্জেন্সত Any idea? Destabilize কৰিলে কি হ'ব ইকোনমি তো ডাউন হৈ যাব নেক্সট হে ইনসাৰ্জেন্স বোৰ ৰাখিবলে প্যাৰামিলিটাৰী ফোৰ্সেস আৰ্মি আৰু ৰাখিব লাগিব নহয় সো ইন্ডিয়া খৰচ ওপৰত খৰচ হৈ আছে প্ৰথমতে ইকোনমি তো ডাউন হ'ব তাৰপিছত আৰ্মি লগাই মেলি আৰু পইচা বেছি খৰচ হ'ব So 1 crore rupees যদি খৰচ কৰে ফান্ডিংত এই ইনসাৰ্জেন্স বিলাকত আকৌ তাৰ হলনি ইন্ডিয়া 100 crore খৰচ কৰিব লাগিব হয়নে
So বহুত resources এনে waste গুচি যায় so সেই তেনেকে ইটো হিটো দেখে ইটো হিটোক মানে ডাউন কৰি থাকে নিজে ওপৰত যাব নোৱাৰিলে লোকক ডাউন কৰি দিব পাৰে মানে so এইখিনি কথা আপোনালোকে পেপাৰ 3 জিএছ পেপাৰ 3 কাৰণে আপোনালোকৰ আন্ডাৰষ্টেণ্ডিংটো ইয়াৰ পৰা হৈ গ'ল The state brought new land under cultivation with the help of cultivators and Shudra laborers. So new land cultivation under anisile tetiahe basic resources ahibo state or hatole. Right? So new land bu okman tax bot komai disile or new land tetiahe manublake incentivize hobo. The virgin land which was open to cultivation yielded handsome income to the state in the form of revenue collected from newly settled peasants. It seems that taxes collected from the peasants varied from 1/4 to 1/6. So taxes to 1/4 to 1/6. 1/6 to dangor ne 1/4 to dangor. কোনটো বেছি হয় 1/4 মানে 25% 1/6 মানে কিমান পার্সেন্ট হ'ব 1/4 to 25% 1/6 to কিমান পার্সেন্ট হয় 16% okay so 16% লয় নহলে 25% লয় those who were provided with irrigation facilities দি দিছিলে by the state had to pay for it হেতু কাৰণে পে কৰিব লগা হৈছিলে in addition to this in times of emergency peasants were compelled to raise more crops emergency সময়ত কি হৈছে peasants were compelled to raise more crops so এনেকে ওপৰৰ পৰা অৰ্ডাৰো আহিছিলে যে বেছি ক্ৰপ এটা কৰক tolls which were levied on commodities brought to town for sale so town নলে আহোতে কি হৈছিলে টল লৈছিলে ইয়াত টাউনৰ হুমাউটি টল গেট আছিলে টল লৈছিলে and they were collected at the gates moreover the state enjoyed a monopoly in mining sale of liquor manufacture of arms manufacture সবে কৰিব নোৱাৰে arms অকল state হে কৰিব পাৰিব mining কোনে কৰিব পাৰিব state কৰিব পাৰিব mining টো বেলেগে কৰিব নোৱাৰে This naturally brought money to the royal exchequer. Rajbharalale paisa definitely লৈ আহিছিলে এইবিলাকে Chandragupta thus established a well-organized administrative system and gave it a sound financial base. A financial base to ভাল হোৱা কাৰণে আৰু expansion কৰিব পাৰিলে এতিয়া Ashoka 273 to 322 273 to 232 BC নোট কৰি ল'ব লাগিব Ashoka date টো 273 পৰা 232 BC. Chandragupta Maurya was succeeded by Bindusar. Bindusar asile Ashokar deutak, whose reign is important for continued links with Greek princes. His son Ashoka is the greatest of Maurya rulers. Ashoka asile. According to Buddhist tradition, he was so cruel in his early life that he killed 99 brothers to get to the throne. So 99 brothers marise to get to the throne. Iblakaru traditional na Buddhist kwa kotharu. Since the statement is based on a legend, it may well be wrong. His biography prepared by Buddhist writers is so full of fiction that it cannot be taken seriously. Seriously labo nware. Imane fiction li bhorti. Ete Ashokan edicts. Ashokan edicts bu hoise ki Ashokai stone ot eneke likhi thoi goisile edicts bilak. Ar he edicts bu jot poa goise ami gom pao je ekhinit Ashoka influence asile. We can reconstruct the history of Ashoka on the basis of his inscriptions. He is the first Indian king to speak directly to the people through his inscriptions. So kind of ancient Man Ki Baat. So ancient Man Ki Baat kune korisile ama Ashokai korisile through
Inscription. History is the aggregate of past events from the beginning of writing and recorded human history and extending as far as post-classical history. Would you like to hear more? Siri lagi gol ki jani. ঠিক আছে so এই কি আছে Ashokan inscriptions bur to kind of speak directly to the people through his inscriptions. So ancient man ki baat na hoise. They were engraved on rocks on polished stone pillars. So stone pillars we can call ekdam pura shining. Mounted by capitals in the caves and in the caves eru asile. তো তেনেকুৱা অশোকাই বনোৱা কেভ কিবা আছে নি মনত আছে নি আপোনালোকৰ কেভ অশোকাই কেভ খান্দিছিলে নহয় বৰাবৰ হিলছৰ কেভ বিলাক আৰু অশোকাৰ টাইমত পলিশ কৰিব পৰা হৈ গল ষ্টোন পিলাৰ্স বিলাক they are found not only in Indian subcontinent but also in Kandahar Afghanistan এতিয়া আমি অকমান ফটো চালে আমাৰ বেছি ক্লিয়াৰ হৈ যাব Edicts of Ashoka আমি সোৱা আগতে Ashokar edicts বোৰ কেনেকুৱা আছিল polish stone নো কেনেকুৱা আছিল হেতু আমি অকমান চাই লওঁ তাৰ কাৰণে অকমান আমি দূৰলৈ যাব লাগিব এইটো এটা Ashokan pillar দেখিছেনে এই পিলাৰটো আছে লৰিয়া নন্দনগড়ত এনেকুৱা এটা পিলাৰ আছে এই পিলাৰৰ ওপৰত এটো এক্সট্ৰাকে ফিট কৰা হৈছে দেই এই পিলাৰটো সিঙ্গল ষ্টোনৰ হয় ঠিক আছে তাপা এটো ক্যাপিটাল এটো কি বুলি কয় এটো ক্যাপিটাল বুলি ক'ব কি জানেটো তাপা এটো এটা পাৰ্ট আৰু ওপৰত এটা পাৰ্ট তিনটা পাৰ্টত আছে এটো ওপৰৰ পৰা ফিট কৰা হৈছে সো এটো হৈছে এটো পলিশ ষ্টোনৰ হয় পলিশ কৰা আছে এটা আপুনি দেখি নাপাব ইয়াত এটো চালে আপুনি গম পায় এটো হৈছে বুল ক্যাপিটাল ৰামপুৰবাত এটো পোৱা গৈছে এতিয়া এটো ৰাষ্ট্ৰপতি ভৱনত আছে বুল ক্যাপিটাল you can see কিমান ধুনিয়া কাম কৰিছে ইয়াৰ হিংটো হয়তো ভাঙি থাকিলে বুল ক্যাপিটাল ঠিক আছে পলিশ ষ্টোন বুলি কলে কি হয় এটো কি হয় ইয়াৰ পলিশটো দেখিছেনে বাৰু সবে কেনেকুৱা শাইন মাৰি আছে কিন্তু লাইমষ্টোন ইত্যাদি দি ফিক্স কৰিব নহয় জানো লাইমষ্টোন গুৰি সিমেন্টটো যেনেকে বনাইছে এতিয়া তেনেকে লাইমষ্টোনটো আছিল তেতিয়া জানিছিল মানুহবিলাকে সো ইয়াৰ শাইনটো চাওক কেনেকুৱা ধুনিয়া ইমান বঢ়িয়া মিহি কাম কৰিছে মানে কিমান মজা এটো হৈছে লায়ন ক্যাপিটাল ন লায়ন ক্যাপিটালটো কোত পোৱা গৈছে জানে না আপোনালোকে Sarnath very good so you can see the beauty iman artistic excellence পাই গল ন আমাৰ painted graveware আৰু chalcolithic ageৰ পৰা এই বিলাক দেখিছেনে inscriptions বোৰ লিখা আছে এনেকে inscriptions বোৰ লিখি থৈছে এটো হল pillar inscription পিলাৰ এনেকে অশোকাই লিখিছিলে আৰু কিমান মিহি পিলাৰটো দেখিছেনে পুৰা পলিশড এটো কোনবাই ক'ব পাৰিব নেকি এই হাতীটো যে আছে যে এটো এটা ৰক ইনস্ক্ৰিপচন ইয়াত পোৱা যায় এটো ধলি এলিফেন্ট ফেমাস এই ৰকটো কাটি পিনে এলিফেন্ট বনাই দিছে কিমান এক্সপেন্ডিচাৰ কৰি বনাইছে এইবিলাক ধলিত আছে আপোনালোকৰ ৰক এডিক্স পিলাৰ এডিক্স ৰক এডিক্স বোৰ মেজৰ ৰক এডিক্স আছে মাইনৰ ৰক এডিক্স আছে সো লেভেল অফ ক্ৰাফটসম্যান তো আপোনালোকে চাওক এটো আপোনালোকে জানে লোমা ঋষি আৰু বৰাবৰ হিলছত
আমি হেৰানি কথা পাতিছিলো 7টা নে 4টা বেছিভাগত 4টাই পাইছো চোন ন 4টা কেভছ আছে বুলি পাইছো তো আৰু আছে নেকি পিকচাৰ এইকিটাই সো এতিয়া আমি যাম এই ইনস্ক্ৰিপশনছ বিলাক কোড পাইছে তো বুল ক্যাপিটাল ৰামপুৰবা ইনস্ক্ৰিপশনছ আমি ম্যাপখন চাওঁগে এতিয়া আমি ওকে এই এডিক্টস বিলাক এই স্কোয়াৰটো হৈছে মেজৰ ৰক এডিক্ট ঠিক আছে স্কোয়াৰবোৰ হৈছে মেজৰ ৰক এডিক্টস আৰু ট্ৰায়াঙ্গলবোৰ হৈছে পিলাৰ এডিক্টস ঠিক আছে আৰু এই স্কোয়াৰ যেটো বগা হয় হেতু হৈছে মাইনৰ ৰক এডিক্ট আৰু এটো টেৰিটৰিয়েল লিমিটটো এটো এনেকে দেখাইছে পিলাৰ এডিক্ট বিলাক ট্ৰায়াঙ্গল কে আছে এতিয়া আমি এটো চাও মেজৰ ৰক এডিক্ট কোড আছে মানসেৰা শাহবাজগড়ি কান্দাহাৰতো আছে মানসেৰা শাহবাজগড়ি কান্দাহাৰ কলসি মেজৰ ৰক এডিক্টস তারপর রক এডিক্টস মেজর রক এডিক্টস আকৌ ধলি ধলিত আছে জগড়াত আছে ইয়েৰাগুড্ডি সন্নথি এটো সারনাথ হ'ব পাৰে সারনাথ এটো হয় না সোপাৰা আৰু গিৰনাৰ নাম কিটা জাস্ট শুনিলে হৈ গ'ল সারনাথটো এডোখৰত আছে সারনাথ এতিয়া আৰু পিলাৰ এডিক্সবোৰ ক'ত আছে চাওক পিলাৰ এডিক্সবোৰ এটাতো ইয়াত আছে শাহবাজগড়ি তাৰপিছত দিল্লী মিৰাটত আছে লুম্বিনী এতিয়া ৰুমিন্দে পিলাৰ ইনস্ক্ৰিপশন বুলি কয় ৰুমিন্দে মানে লুম্বিনী ৰুমিন্দে ইনস্ক্ৰিপশন ৰামপুৰবাত কোনটো পোৱা গৈছিলে কোনটো ক্যাপিটাল পোৱা গৈছিলে ৰামপুৰবাত আমি অকমান আগত চাইছিলো বুল ক্যাপিটাল তাৰপিছত ইয়া লৰিয়া নন্দনগড় আৰু লৰিয়া আৰাৰাজ কৌশম্বীত এটো কি পিলাৰ ইনস্ক্ৰিপশন কৌশম্বী আকৌ মাইনৰ ৰক এডিক্টস একেলগে ইয়াত আছে কৰ্ণাটকাত মাইনৰ ৰক এডিক্টস একেলগে আপোনালোকে দেখিব সোপাৰ বোলা জেগাডোখৰ ফেমাস হয় সোপাৰ কোট আছে আপোনালোকে চাই লওক অমৰাৱতীত পিলাৰ ইনস্ক্ৰিপশন আছে তো এতিয়া আপোনালোকে মেইন হেৰিটো কৰি লওক মেজৰ ৰক এডিক্টস কোট আছে এবাৰ লিখি লওকচোন মানসেৰা শাহবাজগড়ি কান্দাহাৰ কলসি ধলি জগড়া ইয়েৰাগুড্ডি সন্নথি সোপাৰ আৰু গিৰনাৰ গুজৰাটতো মেজৰ ৰক এডিক্টস আছে এইকেইটা লিখি ললে আপোনালোকৰ মাইণ্ডত ফিট হৈ যাব বস্তুকেইটা মেজৰ ৰক এডিক্টস কেইটা এটলিষ্ট আমি জানি থলে আমাৰ ভাল হ'ব এইবিলাকতো প্ৰশ্ন আহে ৰক এডিক্টস কোট আছে মানসেৰা শাহবাজগড়ি কান্দাহাৰ কলসি ধলি জগড়া ইয়েৰাগুড্ডি সন্নথি সোপাৰ আৰু গিৰনাৰ তো সাৰনাথত হয়তো এটো এটা আছে মাইনৰ ৰক এডিক্ট হতে থাকিব পাৰে মেজৰ ৰক এডিক্ট এটলিষ্ট আমি জানো বাকি কিটা নাজানিলেও কথা নাই আমি কব পাৰিম এইকিটা এলিমিনেট কৰি দিব পাৰিম এটলিষ্ট টাইপ কৰি দিব এবাৰ মানসেৰা শাহবাজগড়ি কান্দাহাৰটো কাবুলত আছে এতিয়া কলসি ধলি এলিফেন্টটো দেখিছিলে আপোনালোকে
জগড়া ধলিটো ক'ত আছে ওড়িশাত আছে ন কলিঙ্গা येरागुड्डी सन्नथी सोपार আৰু গিৰনাৰ মেজৰ ৰক এডিক্স কিটা ইয়াত আছে গোটেই ইন্ডিয়াতে আছে বুলি কলো ভুল নহব লিখি ললেনে সবে এবাৰ টাইপ কৰি দিছেনে কলসি মানসেৰা শাহবাজগড়ি কান্দাহাৰ ধলি জগড়া येरागुड्डी सन्नथी सोपार গিৰনাৰ আমৰাবতীত কি আছে পিলাৰ এডিক্স আছে আমৰাবতী সাউথত পিলাৰ এডিক এটাই দেখিব মনত ৰাখিবলৈ ইজি হৈ গল আমৰাবতী মানসেৰা শাহবাজগড়ি কান্ধাৰ ধলি জগড়া येरागुड्डी সন্নাথি সাৰনাথি নহয় এটো সন্নাথি SANNATHI সাৰনাথটো এডোখৰত আছে সন্নাথি সাৰনাথি নহয় দেই সন্নাথি তো এই সাউথত আমৰাবতী পিলাৰ ইনস্ক্ৰিপশন এটা আছে আমৰাবতী येरागुड्डी টো মনত ৰাখিলে এইবোৰ আপুনি দেখিলে মনত ৰৈ যাব এবাৰ লিখা পিছত আহি যাব মাইনৰ ৰক এডিক্স এগাল আছে পিলাৰ এডিক এটাই আছে পিলাৰ এডিক ইয়াত এটা আছে বাকিবোৰ সব এই দখতে পিলাৰ এডিক্সবোৰ আছে পিলাৰবোৰ এই দখৰে এৰিয়া নহয় জানো মেজৰ এৰিয়া এই দখতে হয় তো পিলাৰ এডিক্স ইয়াতে সবতকে বেছি আছে মেজৰ যিদখৰ সেন্টাৰ ক্যাপিটালৰ ওচৰত এই ক্যাপিটালৰ ওচৰত সবতকে বেছি কনসেন্ট্ৰেটেড হৈ আছে পিলাৰ এডিক্স বিলাক ৰক এডিক্সবোৰ লিখিবলৈ ইজি পিলাৰ এডিক্স বিলাক আৰু পিলাৰবোৰ লৈ যাব লাগিব নহয় তো পিলাৰ এডিক্স বিলাক ইয়াত আছে পিলাৰ এডিক্স মেজৰ ৰক এডিক্স পিলাৰ এডিক্স আইডিয়াটো হলে হৈ গল অকণ তাৰপৰা মাইনৰ ৰক এডিক্স ইয়াত এগাল আছে তো ইয়াত ইমান কিটা মাইনৰ ৰক এডিক্স দিয়াৰ মতলবটো কি ইয়াত হয়তো আৰু অকমান ধাম্মাটো বেছিকে দিব বিচাৰিছিলে মানুহবিলাকক অকমান আৰু শান্ত কৰিবলৈ ইয়াত অকমান বিচাৰিছিলে কন্ট্ৰোলটো ইয়াত আনিব বিচাৰিছিলে ঠিক আছে তো অনুমানটো আপোনালোকৰ হৈ গল অনুমানটো ইনাফ So they are found not only in Indian subcontinent but Kandahar in Afghanistan. These inscriptions are in the form of 44 royal orders. Each royal order had several copies. The inscriptions were composed in Prakrit language and written in Brahmi script. Ami je script to dekhilu etu Brahmi script asile ar language to ki asile script to Brahmi asile language to asile Prakrit etu bahut important yar par prashno hotibo script to Brahmi aru language hoise Prakrit throughout the greater part of the empire, but in the northwestern part they appear in Kharosthi script. Kharosthi script ami gom pao ir Persian influence ase na Kharosthi script aru Kharosthi script to ki hoise left to right likhe ne right to left likhe right to left likhe right upper left hole Kharosthi script likhe kele karon ki yat Iranian influence ase he Iranian মানুহবিলাকক প্রাকৃতত লিখিলে হবো নেকি নহবো তেওঁলোকক Kharosthi scriptতে লিখি দিব লাগিব and in Kandahar in Afghanistan they were written in Aramaic in Greek script and Greek language Aramaic language or Greek language or likhisile they were written even in Aramaic in Greek script script to Greek asile language to Aramaic etu important bahut important
Aramaic in Greek script আৰু Greek language to লিখা আছিল তো খাৰস্তি এটা Aramaic এটা নোট ডাউন কৰিলে সবে important এইকেইটা important আৰু These inscriptions were generally placed on ancient highways. So highways are jeneke poster আজিকালি লগাই ন poster লগাবলৈ নিদিয়ে বাৰু highway technically. They throw light on the career of Ashoka, his external and domestic policies, and the extent of his empire. Empire to kiman ডাঙৰ আছিল এইবোৰ সব কোৱা গৈছে এইখিনি হগল এডিক্সৰ কথা আমি অকমান এডিক্স বিলাক চাইও ললো The impact of Kalinga war. So আমি গম পালো যে Kalinga টোৱে only part যেটো Ashokai দখল কৰিছিলে The ideology of Buddhism guided Ashoka's state policy at home and abroad. Eta Buddhism to ahar agote after his accession to the throne Ashoka fought only one major war called the Kalinga war. According to him 1 lakh people were killed in this war. 1,50,000 were taken prisoners. The war brought to the Brahmana priests and Buddhist monks great suffering. Priests hokolor karne bore suffering hole, which caused Ashoka much grief and remorse. So he abandoned the policy of physical occupation in favor of policy of cultural conquest. Physical occupation nokori cultural conquest korise. In other words, Bheri Ghosha was replaced by Dhamma Ghosha. So Bheri Ghosha replaced korile kihedi Dhamma Ghosha di. Digbijay nahoy Dhamma Bijay. Heto ami Asomet paise nahoy. Digbijay koatko Dhamma Bijay koato bhal. We quote below the words of Ashoka from his 13th major rock edict. Ekhini 13 major rock edict likha ase. So Bheri Ghosha to important hoy. Ahi jabo pare what is Bheri Ghosha? Conquest by force enake thakibo pare option up. So important for you. Odan koilele yes. Etia 13th major rock edict opera etu likha ase when he had been consecrated 8 years the beloved of the gods the Piyadasi Ashokar naam to no Ashokar naam to nije Ashoka boli koa nasile teo koisile Devanam Piyadasi ba Piyadasi. So Piyadasi mane ki Devanam Piyadasi mane beloved of the gods. Nijake beloved of the gods boli সম্বোধন কৰিছিলে inscriptions bilakot. So beloved of the gods the king Piyadasi. এই Piyadasi jane Ashoka hoy. Aru enuka ta ahiseও 2020 ahise no enuka ta Ashoka inscription apa ne paise ne ba apnaloke Who is the king who said this bili aise inscription ta quote kori dise ekone paise Kalinga 150,000 people were deported 100,000 were killed 100,000 mean 1 lakh and many times that number perished 100,000 bili ene koi dise aru conventionally koy je hazar manu morise bili 100,000 মানুহ Afterwards, now that Kalinga was annexed, the beloved of the gods were very earnestly practiced Dhamma, desired Dhamma and taught Dhamma, eat Dhamma, sleep Dhamma, talk Dhamma enuka hoy gose aru On conquering Kalinga, the beloved of the gods felt remorse pura remorse feel korise For when an independent country is conquered, the slaughter, death, and deportation of the people is extremely grievous to the beloved of the gods. Mane election goal eta corona ahi gol kotha to hetu. And weighs heavily on his mind. What is even more deplorable to the beloved of the gods is that those who dwell there, whether Brahmanas, Shramanas, or those of other sects,
এই শ্ৰমণাস কোন হয় ব্ৰাহ্মণাস বো আমি গম পাওঁ শ্ৰমণাস বিলাক এই যে যিবিলাকে একদম নিজকে এসেটিক কৰি পিনে জীৱন যাপন হাৰ্ড জীৱন যাপন কৰে যে তেওঁলোক হৈছে শ্ৰমণাস ব্ৰাহ্মণ শ্ৰামণ বুলি কয় যে এটো হেয়াৰ শ্ৰমণ or householders brahman hok shaman hok ba householders hok who show obedience to their teachers and behave well and devotedly towards their friends acquaintances colleagues relatives slaves and servants all suffer violence murder and separation from their loved ones bohu sobore digdar hoy gol no war to fight kora karone today if 100 or 1,000 part of those people who were killed or died were deported when Kalinga was annexed, were to suffer similarly, it would weigh heavily on the mind of the beloved of the gods. The beloved of the gods considers victory by Dhamma to be the foremost victory. Etia, victory by Dharma to he asol victory bili, teo koise. Dik bijoy nohoy, Dhamma bijoy. Ashoka মানে মানুহ বিলাকক আগৰ পৰাই পলিটিক্যাল ক্লাছটোৱে ফুলস বনাই আহি আছে মানে কথাটো হেতুৱে মানে অন্য একো কথা নাই Ashoka now made an ideological appeal towards the tribal peoples and the frontier kingdoms ideological appeal ta korile to the tribal people and frontier kingdoms bilake sobotke digdar একাৰণে আপোনালোকে এটা সিলেবাসত এটা দেখিছে বৰ্ডাৰ ইস্যুস তেতিয়াও আছিল আজি পৰা 2300 বছৰ আগত আৰু এতিয়াও আছে আৰু সদায় থাকিব বৰ্ডাৰ ষ্টেটস বিলাক বহুত দিগদাৰ গুটেই ড্ৰাগছ নাৰ্কটিক ট্ৰাফিকিং সব বৰ্ডাৰ ষ্টেটসতে হয় আৰু ৰিবেলিয়াসও বৰ্ডাৰ ষ্টেটসে হয় যেনেকৈ আমাৰ নাগাল্যান্ড হক মণিপুৰ হক হয়নে জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰ হক গুটে বৰ্ডাৰ ষ্টেটস বিলাকে দিগদাৰ কৰি থাকে to obey their king as their father and to repose confidence in him the father nisnake manibo koise rajak the officials appointed by Ashoka were instructed to propagate this idea among all sections of his subjects The tribal peoples were similarly asked to follow the principles of Dhamma. Tribal people bila ki hoy? Teoloke free hoy na? Teoloko ita keneke koribo? Ita caste of a society to soboke koise apni amuktu kam koribo, apni tamuktu kam koribo, apni nobohibo. Ebu kotha to caste society kotha khor pai monai ase. Karon ki teoloke village ot thake. Village ot thakile niyam niti monuai thakibo pare. Tribals bila ji jungle ot thake, teoloke azadi se thake. তেওঁলোকক এটা কেনেকে বক কৰিব তো ধাম্মা কথা কৈছে ধাম্মা ফলো কৰক আপোনালোকে ট্ৰাইবেল পিপল বিলাকে Ashoka no longer treated foreign dominions as legitimate areas for military conquest he tried to conquer them ideologically so propaganda কৰি পিনে conquer কৰিব বিচাৰিছে he took steps for the welfare of men and animals in foreign lands which was a new thing considering the condition of those days. So ki koise foreign oleo emissaries pothaise. He sent ambassadors of peace to Greek kingdoms in Western India. Western Asia and Greece. Greek kingdoms oleo ambassadors pothaise. Jeneke Megasthenes ahise teo kingdom ole. Empire. All this can be said on the basis of Ashoka's inscriptions. Ekute ami koisu Ashoka's inscriptions of bhitti. If we rely on Buddhist tradition, it would appear that he sent missionaries for propagation of Buddhism to Sri Lanka and Central Asia. Aru Buddhist tradition mote Sri Lanka aru Central Asia le missionaries pothaisile. As an enlightened ruler, Ashoka tried to enlarge his area of political influence through propaganda. So propaganda teo korisile through all these. Nijor bishoye janaisile manhu bilakok. It would be wrong to think that Kalinga war made Ashoka an extreme pacifist.
So extreme pacifist banai dile hetu nohoy. He did not pursue the policy of peace for the sake of peace under all conditions. On the other hand, he adopted a practical policy of consolidating his empire. Eite kotha hoy. So teo ki korise? Teo ketiaba dhamma namanar karone manhok hasti di pina ekdom mane mariu pelaise. He has killed for dhamma also. He can criticize kore dhamma policy to teneke. যে ধাম্মা নামানিলে একদম পুরা মারপিট নিজে কই মানা কৰিছে আপুনি মারপিট নকৰা মানে কি ধাম্মা নকৰাৰ কাৰণে তেওঁ আকৌ মারপিট কৰিছে এটা আইৰনি হৈ গ'ল কথাটো on the other hand at a practical policy হয় এটো এটা practical policy of consolidating his empire he retained Kalinga to ঘুৰাই দিয়া নাই retain কৰি ৰাখিছে Kalinga after its conquest and incorporated into his empire এনেকুৱা যদি হসাকে হলটেন যে একদম দুখ লাগিলে তেতিয়া হলে আপোনালোকে যাও কৰো ভুল হৈ গল এনেকে কোৱা নাই and incorporate কৰি ললে তাৰ পিছত কৈছে ধাম্মা there is also nothing to show that he disbanded the huge army to ৰাখি থৈ দিছে maintained from the time of Chandragupta army to গুছাই দিয়া নাই Although he repeatedly asked the people to follow the policy of Dhamma, he threatened them if they violated the established rules of social order and righteousness. So, manubilakok koise Dhamma to kori thakok, kintu Dhamma nokorile ako ulta marpit hobo teolok. Aru ase yar criticism je Ashokar kitchenot regular eta peacock mara hoisile for his food. And all sorts of animals were killed for food but ekhini manhok jonwa howa nasile ekhini kotha bahirot dhamma kotha kowa hoisile so ekhini kotha karone criticize kora hoy but you should not be overly critical in your answers you must be a balanced answer likhibo lagibo I am talking like an academic sonna kotha koisu for you to unearth the truth but ami as officers we have to be very diplomatic in our answers ঠিক আছে এটো নোট কৰিলনে কথাটো within the empire he appointed a class of officers known as the rajukas very important rajukas who were vested with the authority of not only rewarding people but also punishing them whenever necessary so punishment dibole ar reward koribole manu officer ejon rakhisile reward and punishment rajukas no down korile sobe so punishment to gusai dia nasile rajukas ok rakhisile punish koribole the policy of Ashoka to consolidate the empire through dhamma bore fruit etu ramane bhal hol policy tu hol dile the Kanha inscription speaks of the success of his policy with the hunters and fishermen who gave up killing animals and possibly took a settled agricultural life etu kotha ti kiba gom paise ne settled agricultural life hole he paisa to pabo etia hunter gatherer hole to himan paisa dibo nware teoloke আৰু তেওঁলোকে বস্তু মাৰি যদি জীৱ-জন্তু তেওঁলোকে পঠায়ও এবোটো ভাল হৈ নাথাকে ফ্ৰেশ হৈ নাথাকে তো হে কাৰণে হান্টাৰ্স গেদাৰ্স বিলাকক কৈছে যে আপোনালোকে এবো এৰি দিয়ক জীৱ হত্যা মহাপাপ হয় তো মহাপাপ নকৰিব সেটেল এগ্ৰিকালচাৰ লাইফ কৰিব সো পলিসি টু সাকসেস হৈ গল সো আমি জাস্ট ক্রিটিক্যালি চাইছো পলিসি টু এইখিনি লাগে সব ক্লিয়াৰ হৈ গল না Ashoka's policy of Dhamma তেওঁ কি কৈছিলে আৰু was he successful yes he was successful because hunters or fishermen এই দিছিলে fishing এই দিছিলে hunting এই দিছিলে কোট এই দিছিলে কানহাৰত এই দিছিলে yes এটা internal policy and Buddhism Ashoka was converted to Buddhism as a result of Kalinga war কিছুমানে কয় বুদ্ধিজমত কনভার্ট হৈছে বুলি কিন্তু তার একদম এভিডেন্স নাই কিন্তু বুদ্ধিজমত কনভার্ট হৈছে বুলি but you can safely write they converted to Buddhism according to tradition he became a monk
made huge gifts to the Buddhists and undertook pilgrimages to the Buddhist shrines. Buddhist shrines bilakole pilgrimage korisile. The fact of his visiting Buddhist shrines is also suggested by the Dhamma yatras mentioned in his inscriptions. So Dharma yatra bu ki hoy pilgrimage. Buddhar jibur jaga asile heblakot furisile. According to the tradition of the Buddhist Council, the Buddhist Council was held under the chairmanship of Ashoka's brother, and missionaries were sent not only to South India but also to Sri Lanka, Burma, and other countries to convert the people. So manubila convert koribole missionaries pothaisile Sri Lanka, Burma, etio Sri Lanka, Burma Buddhism to prosolito hoy ase. Eto hoise Ruminde pillar inscription. Ruminde mane ki hoy? Ruminde kuntu jaga hoy? Ruminde pillar inscription. Lumbini. Aru etu kihot ase? Brahmi script. Language to ki hoy? Prakrit. So etu Hindi likhise apnake pohi sabo pare. When King Devanama Priyadarshi had been anointed 20 years, he came himself and worshipped this spot because the Buddha Sakyamuni was born here. So Lumbinit goise mane Ashoka nije. He both caused to be made a stone-bearing wall and caused a stone pillar to be set up. So tat goipine pillar inscription ta korise. In order to show that the Blessed One was born here, the village of Lumbini was exempted from Bali tribute. Our bhag, the royal share of the produce, was reduced to 1/8. Bali to ki asile voluntary asile na Bali to. Our bhag to asile je bhag aru royal share, Rozar bhag 1/8. 1/8 hole reduce kora hol. Otherwise kiman thake Rozar bhag to? Can you tell me? 1/4 নহলে 1/6 থাকে নহয় জানো এটা 1/8 কৰি দিছে because Lumbini to famous place হয় কাৰণে হয়নে one concession tax concession di dise aru Brahmi inscriptions of the 2nd and 1st centuries BC have been found in Sri Lanka. Sri Lanka Brahmi inscriptions পোৱা গৈছে হেকাৰণে আমি গম পাওঁ যে কিবা এটা activity হৈছিলে Buddhist related বা Ashoka কিবা এটা activity হয়তো কৰিছিলে Ashoka set a very high ideal for himself, and this was the ideal of the paternal kingship. Paternal kingship. Gom paise ne ki hoy paternal kingship mane ki? Ki boli bhabise eta paternal kingship ki hoy? Ideal to ki asile paternal kingship. Father, king is the father, no? Paternal kingship. He repeatedly asked his officials to tell the subjects that the king looked upon them as his children. As the agents of the king, the officials were also so nijor lora choli boli kobo koise asked to take care of the people. Ashoka appointed Dhamma Mahamatras but Dharma Mahamatras for propagating Dharma among various social groups, including women. So Dhamma Mahamatras, but Dhamma Mahamatras. Eto important hoy. Eto apnalake eneo gom pale aru Dharma likha ase jetia ki kam koribo gome pale. Likhilao pare. Social groups including he appointed Rajukas for administration of justice in his empire. Eto to likhil lole Rajukajor ki kam asile. So Dhamma Mahamatras to nuhu de kan ki sobe jani ar Rajukas to hudibo Rajukas to asile judges punishment disile reward disile Rajukas. So this is important for you. So administration of justice was very important, no? He disapproved of rituals, especially those observed by women. Women etia bhre rituals etia follow kobo lage no.
সৰস্বতী পূজা আহিলে উইমেনেহে পিন্ধিব লাগিব ট্ৰেডিশনেল ড্ৰেছ ন তো তেনেকুৱা ৰিচুৱেলছবোৰ উইমেনে পালন কৰিব লাগিব ল'ৰাবিলাকেতো জিন্স পিন্ধিলেও হৈ যাব He forbade killing of certain birds and animals and completely prohibited the slaughter of animals in the capital. So, কি কৰিছে completely prohibit কৰি দিছে slaughter of animals. কিন্তু নিজে আকৌ ঘৰত পিকক খাই আছে সেইটো কথা He interdicted gay social functions in which people indulged in revelries. So, য'ত মানে মানুহবিলাকে বৰ ফুৰ্তি চুৰ্তি কৰিছিলে একদম মদ পানী খাইছিলে হেনেকুৱা বিলাক ফাংচনছ বিলাক মানা কৰিছে কৰিবলৈ যে ইমান পাৰ্টি চাৰ্টি কৰি নাথাকিব আপোনালোকে But Ashoka's dharma was not a narrow dharma. It cannot be regarded as a sectarian faith. Its broad objective was to preserve the social order. Social order to preserve korilehe ki hobo society to preserve korilehe economy to preserve hobo aru tar pisot goi pine polity to preserve hobo ultimately kotha to hetu to social order to preserve koribo lagibo নহলে ৰজা kinghood to preserve নহবগে গপনে It ordained that people should obey their parents, pay respect to brahmanas and Buddhist monks, and show mercy to slaves and servants. এইখিনি কথা কৈছে ধম্মা parents obey কৰিব লাগে brahmanas আৰু Buddhist monks respect কৰিব লাগে আৰু slaves আৰু servants merciful হ'ব লাগে বেছি অত্যাচাৰী হ'ব নালাগে These instructions can be found in both the Buddhist and Brahminical faiths. এইকিটাটো তো দুইটা ৰিলিজনতে পোৱা যায় এনেকুৱা নহয় যে বুদ্ধিষ্ট হয় Ashoka taught people to live and let live Jio or Jinedo He emphasized compassion towards animals ko compassion dekhabo koise and proper behavior towards relatives So enukwa proshno ahi jaba pare what is the relevance of Ashoka's dhamma in present times So you might be expected to write an answer on this tetia apnalage ei kotha khini live and let live ekhini jodi horuke likhila keteba help hobo pare tabe animals ko hei kobo koise animals ko compassion dekhabo koise relatives logot ব্যবহার কৰিব মানা কৈছে ভাল ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব relatives logot is relatives ভাল ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব কাৰণ relatives হয় ন তো তেনেকুৱা কথাটো হয় So his teachings were meant to strengthen the institution of family to strengthen কৰিব লাগিব আৰু existing social classes আৰু যিবোৰ social classes আছে হেবোৰ পালন কৰিব লাগিব He held that if the people behaved well they would attain heaven So যদি people behave well কৰে ভাল behave কৰে তেতিয়া heaven পাব He never said that they would attain nirvana Nirvana পাব বুলি কোৱা নাই heaven পাব বুলি কৈছে which was the goal of Buddhist teachings Ashoka's teachings were thus intended to maintain the existing social order on the basis of tolerance hojjo guntu lagibo বুলি কৈছে So tolerance to another word maintain social order on the basis of tolerance ebla apnala means karone loi thakok words bilak আর ethics karno hotu important hobo pare essay karno hobo pare essay Ashoka dile bhal lagibo dekhibole peace or essay jodi ahi thake He does not seem to have preached any sectarian faith So enko eku sector faith tenloke mane Ashokai kono kora nai Ekinle all clear yes Can we move ahead Okay Thank you so much It is Ashoka's place in history Ashoka's place in history etu to agote direct question ahisile are optional sokolor karone It is said that the pacific policy of Ashoka ruined the Maurya Empire. Kshatriya dharma hoise onobote conquest kori jua. Onobote conquest kori thakatu Kshatriya dharma hoise. So hetu nokoriya karone dhongko hoi gol Mauryan Empire. But it is not true. On the contrary, Ashoka has a number of achievements to his credit.
He was certainly the greatest missionary ruler in the history of the ancient world. Greatest missionary ruler বুলি কৈছে in the history of the ancient world. He worked with great zeal and devotion to his mission and achieved a lot both home and abroad. Ashoka brought about political unification of the country. Political unification korile Ashokai. He bound it further by one dharma, one language, and practically one script. So Ashoka eto bahut dangor eta role hoy. Ashoka gute ei je Indian feeling to anibole help korile. Gute eto political unification korile aru political unification par hoye asile. But eta polity under ta anile na eta rule under anile gute dangor to India khonok. Tapa one dharma, one language, and practically one script. Etiao manublake try kore eto koribole one dharma, one language, one script koribole. Called Brahmi, which was used in most of his inscriptions. In unifying the country, he respected such scripts as Brahmi, Kharosthi, Aramaic, aru Greek. So gute kita respect to korisile anhate. Evidently, he also accommodated such languages as Greek, Prakrit, and Sanskrit. Greek, Prakrit, or Sanskrit accommodate korisile, and various religious sects. Ashoka followed a tolerant religious policy. He did not try to foist his Buddhist faith on his subjects. Nijor faith to subjects bilakor upor japi dia nasile. On the other hand, he made gifts to non-Buddhist and even to anti-Buddhist sects. Anti-Buddhist bilakoku teo gift disile. So sobor logote mili solisila mili pine solatu teo kotha asile aru because he was a politician, no, ultimately. So he needed the support of all the people, no. He did not want anybody to rebel against him. এখানে সবলতে মিলি ফুৰিছিলে আৰু ইমানটা বেছি নিজৰ মানে হেৰি কৰা নাছিলে so that you will see even in so called Muslim rule Akbaৰৰ ক্ষেত্ৰটো ultimately politicians will use religion always, you will see that, but they will also be সবলতে মিলিও থাকিব So hetu kotha politicians bilake hoday koriboi every time, every ancient history pa etia lage, you know, mass scale conversion koribole keteo chesta nakobo okoman konto chesta koriboi, but then again sobo logote meliu thakibo aru conversion kele koribo because of political reasons. Mane political reasons je sobote eta dharma hobo lage, eta language kobo lage, tetia ki hoy heri kobole easy hoy, mane unite koi rakhibole manu bilakok easy hoy. So you can understand today's politics has not changed much from the agor time otko. So etia eneke manu bilakok Mughal ahi jao boli bhoy khabo. Even in Mughal times Hinduism didn't extinguish, Hinduism flourished, na. So always ata heri thakiboi mane balance to thakibo, definitely thakibo. Ashoka was fired with zeal for missionary activities. He deputed officials in the far-flung parts of the empire. This helped the cause of administration and also promoted cultural contacts between the developed Gangetic and backward distant provinces. The material culture typical of the heart of the empire spread to Kalinga and the lower Deccan and North Bengal. So cultural contacts developed between Gangetic Basin or distant provinces. Aru material culture jitu mane hoisile ei je jiman production and cities and towns, heart of the empire spread to Kalinga. Kalinga khon otherwise gaon asile, tapa Deccanolo spread hole aru northern Bengalolo spread hole ei material culture tu. So hetu kotha হৈ গল এটো এটা আপনারা দেখিব যে এনেকে প্ৰথমতে মিশনাৰী এক্টিভিটিজ বিলাক মানুহ বিলাক কৰে, যেনেকে মিশনাৰী এক্টিভিটিজ বিলাক হৈছিলে আফ্ৰিকাত,
right? Africa jeta hoisile, they came with the Bible to the land. Africans hokolor land khini asile aru they came with the Bible. Ar Africans hokolok Bible to dile ar land to teologe loi lole. So এটা বিখ্যাত এটা saying আছে আপোনালোকে চাব এছে কাৰণে আপোনালোকে নোটো কৰি ৰাখিব সো তেনেকে অশোকাৰ যিবিলাক এক্টিভিটিজ আছিলে তেওঁ তেনেকে মিশনাৰী এক্টিভিটি কৰি পিনে he wanted to know যে other areas can they be conquered or not. So intelligence গোটাই আছিল বুলি you can say তেওঁ মিশনাৰীজ পঠাইছে and তেওঁ নিজে আক্ৰমণ কৰাৰ আগতে he is trying to have some intelligence about that. So হেতু সব rulers বিলাকে আপোনালোকে কৰা দেখিবই. So one is a better, what better can be this rather etu ki boli koy religion or missionaries pothat ko ki bhalo pare. Above all, Ashoka is important in history for his policy of peace, non-aggression and cultural conquest. He had no model in early Indian history for pursuing such a policy. Enuka policy kunu agote kora nasile. It was a new policy for India. Nor did such an example exist in any country except Egypt, where Akhenaton had pursued a Pacific policy in the 14th century BC. Bapre. 14th century BC, amar dat ki later Vedic ne early Vedic soli asile baru. 14th century BC. What do you say? Early Vedic, later Vedic, ki soli asile? Early Vedic, obviously 1500 or 1000 like early Vedic nasile jan. Early Vedic soli asile tetiai Akhenatone Pacific policy Egypt korisile. But it is obvious that Ashoka was not aware of this Egyptian predecessor, although Kautilya advised the king to be always intent on physical conquest. Kautilya Arthashastra koise je rojai hodai physical conquest chinta koi thakibo lage. Ashoka followed the reverse policy, ekdom reverse policy Ashoka lole. Bahut important. Etu kotha tu note kori lobo. He asked his successors to give up the policy of conquest and aggression, which had been followed by the Magadhan princes till the Kalinga War. He counseled them to adopt a policy of peace, which was badly needed after a period of aggressive wars lasting for 2 centuries. Ashoka consistently stuck to this policy, although he professed sufficient resources and certainly maintained a huge army. He did not wage any further war after the conquest of Kalinga. In this sense, Ashoka was certainly far ahead of his day and generation. Looking at one side of the picture, the conquest koribole apnalage sab jagai kot ase conquest koribole. However, Ashoka's policy did not make any lasting impression upon his viceroys. Viceroys etu kotha namanile. Vassals who declared themselves independent. So ultimately rebellion to bosaba bicharisile. Last teoloke independence ghokona kori dile viceroys bilake in their respective areas after the retirement of the king in 232 BC. Similarly, the policy could not convert his neighbors who swooped on the northwestern frontier of his empire within 25 years of Ashoka's exit from power. So 25 years of pisote northwest frontier par attack ako ahi gol. So hetue kotha holge amar Ashokar jitu Pacific policy hetu ulta backfire korile Ashokar upor. So far so good. Ekhini clear hol na sobore? Yes or no? Ekhini asile politics o kotha. Etia ami significance of Mauryan rule. Maurya ruler significance to some. State control. The Brahminical law books again and again stress that the king should be guided by the laws laid down in the Dharma Shastras. Dharma Shastras are jikita laws ase hekita manibole koise. And by customs prevalent in the country. Kautilya advises the king to promulgate dharma
when the social order based on the varnas and ashramas stages in life perishes. So jot adharma hoise mane ki ei je varna system mana nai ashrams bu mana nai tetia king e dharma to impose koribo lage boli kotile koise the king is called by him dharma pravartaka dharma pravartan koribo dharma to propagate koribo promoter of social order. So dharma to बहुत complex word hoy dharma concept to jani dharma to ki nijor kam nije koratoke dharma to koine karma dharma boli koy to nijor karma to kori jabo lage heitue dharma hoy. So enokwa dhৰণৰ simplistic definition amar sot ase about dharma. The royal orders were superior to the orders to other orders. The royal orders asile were superior to other orders was asserted by Ashoka in his inscriptions. So inscriptions bilagot koise je jibu royal orders ase heblake sobki important. Baki tribal jodi order die kiba ta je raja against the fight korok he order iman important nahobo mane enukwa kotha ta koise. Ashoka promulgated dharma and appointed officials to inculcate and enforce its essentials throughout the country. Officials appoint korisile dharma promulgate koribole he officials bilakor naam ki hoy kobo niki jiblak manhe jiblak officers dharma prasar korisile teolokor naam ki asile Dhamma Mahamatras boli kolo hobo dharma Mahamatras boli kolo hobo prakritat r to silent thake ekane dharma to dhamma boli koy. Assertion of royal absolutism was a natural culmination common manhe r to pronounce kobo nware mane besike pohan hona manhu bilake to hetu kotha assertion of royal absolutism was a natural culmination of the policy of military conquest. Actually, পঢ়াওনা কৰা নকৰা বুলি নহয় আমাৰ ল্যাঙ্গুৱেজ ডায়ালেক্টস বিলাকক কিছুমানত r2 নাথাকে যেনেকৈ ফ্ৰেঞ্চ ল্যাঙ্গুৱেজতো r2 নাথাকে তেনেকৈ তেওঁলোকে r2 খ বুলি কয় Assertion of royal absolutism was a natural culmination of the policy of military conquest adopted by princes of Magadha. So royal absolutism to hoboi royal absolutism mane ki king or absolute power aru conquest hoar pisot king or to absolute power hoboi Anga Vaishali Kashi Kosal Avanti Kalinga sob apnalage jane etia maps hoar karone hetu subidha hoise apnar concept book clear were annexed to the Magadhan Empire one by one. The military control over these areas eventually turned into coercive control of all aspects of life of the people. So, manhor protective aspect of life control koisile polity. ठीक है Magadha possessed the requisite power of the sword to enforce its overall control. So power of the sword asile e enforce koribole teneke apnalake Akbarer homoyot dekhibo eta ritual ase jharokha darshan jane ne kunba eto jharokha darshan to ki hoy so roja imane important asile life ot মানুহবিলাকৰ লাইফত ৰজাৰ মুখখন নেদেখালেকে ৰজাই ৰাজপ্ৰসাদ এনেকে খিৰকিত আহি পিনে এনেকে ৰজাটো দেখা দিব তেতিয়াহে মানুহবিলাকে অন্ন গ্ৰহণ কৰিব ব্ৰেকফাষ্ট কৰিব ঠিক আছে তো হেতু হৈছে ঝৰখা দৰ্শন তো ৰাতিপুৱা শুই উঠিয়ে সূৰ্য নমস্কাৰ কৰিব এনেকে ইছলামিক পথাত কোনো আল্লাহৰ বাহিৰে বেলেগক মানা নাছিলে কিন্তু তথাপি এনেকুৱা ৰিচুৱেলছবোৰ ইয়াত কৰিব ললে মানুহবিলাকে আৰু ঝৰখা দৰ্শন মানুহবোৰ বাহিৰত ৰৈ থাকিব তেতিয়ালৈকে ৰজা উঠি পিনে দেখা নিদিয়ে আৰু যেতিয়া ৰজা উঠি দেখা দিব তেতিয়াহে মানুহবোৰ ঘৰে ঘৰে যাব আৰু গৈ পিনে
ব্ৰেকফাষ্ট কৰিবগে গৈ পিনে তো ঝাৰুখা দৰ্শন এটা প্ৰথা আছিলে সো কিঙে মানুহৰ মনত ইমানে বেছি হাস পেলাই লৈছিলে সো হেতু আইডিওলজিক্যাল ডমিনেশন ভক্ত বনাই লৈছিলে সো হেতু কৰিব পাৰিলে আপোনালোকে মানুহৰ মাইন্ডবোৰ কন্ট্ৰোল কৰিলে সো মাইন্ড কন্ট্ৰোল কৰিলে এটা ভক্তে কেতিয়াও ৰিবেল নকৰিব সো তেনেকে আগৰ দিনৰ ৰজাবিলাকো এনেকুৱা ঝাৰুখা ৰজা মানে কি আৰু মুগলৰ বাদশাহবিলাক আকবৰে ঝাৰুখা দৰ্শনটো কৰিছিলে তেনেকুৱা ধৰণৰ কন্ট্ৰোল ওভাৰ দ্য মাইন্ড এবাৰ মাইন্ডটো কন্ট্ৰোল কৰিলে ইউ কন্ট্ৰোল এভৰি আদাৰ এস্পেক্ট তো তেনেকে আমাৰ যেটো ইমান অল পাৱাৰফুল মগধান যেটো পাৱাৰ আছিলে এই পাৱাৰটোৱে অল এস্পেক্টস অফ লাইফ অফ পিপল কন্ট্ৰোল কৰিছিলে হয়নে এটো কথা ক্লিয়াৰ হলনে বস্তুটো In order to control all spheres of life of the state had to maintain a vast bureaucracy. হেতু কাৰণে vast bureaucracy এটা লাগিব In no other period of ancient history we hear of so many officers as in the Maurya times. তো নকলে ক্লিয়াৰ হল নহল নাই হয় নেকি হল অলগছে The administrative mechanism was backed by an elaborate system of espionage, spies. Spies বহুত important আছিলে control কৰিব হলে spy কৰিবই so ইমান control কৰিলে bureaucracy বহুত লাগিব এটো কথা আমি জানিলো আৰু spies parents বিলাকেও আপোনালোকৰ ওপৰত spy কৰি থাকে হয়নে So, আজিকালি parents বিলাকে mobile phone ওপৰত spy কৰে কি চাইছে ল'ৰাছলি বিলাকে হয়নে আগতে এনেকে দৰ্জা হুকটো লগাব নিদিয়ে so তেনেকুৱা আপোনালোকৰ হৈছিল নে বৰ লাইফত parents are spying on you কিয় spy কৰে why do you think হয় দুজনে কৈছে বহুত জনে কৈছে so control কৰিবলৈ actually anytime control কৰিবলৈ কাক লক কৰিছে কোন বন্ধু পাতিছে সব চাই থাকিব আৰু collected intelligence এতিয়াও আপোনালোকৰ প্ৰিয় গভৰ্ণমেন্টে আপোনালোকৰ WhatsApp টো পুৰা চাই আছে সদায় চাই আছে যেতিয়া আপোনালোকে উল্টা পুল্টা কৰিব তেতিয়াই ধৰি লব কোনে উল্টা পুল্টা কৰিছে বুলি So everything, your emails are being spied on, everything. তাৰ কাৰণে IB আছে, Intelligence Bureau বুলি এটা department আছে, জানেনে? RAW বুলি এটা আছে. What is the difference between RAW and IB? জানেনে? দুইটাই হৈছে spies. So এতিয়াটো আৰু বেছি, এটো technological, digital spying হৈ আছে সবৰ লগতে. Raw external, IB internal, very good. তেওঁলোকে আপোনালোকৰ সব data ৰাখিছে সব So information is the most important thing. Types of spies collected intelligence about foreign enemies and kept an eye on numerous. So privacy to নাই privacy ৰাখিব নোৱাৰে privacy is a fundamental right মানে এতিয়া আপোনালোকৰ আধাৰ লৈ লৈছে আধাৰ লৈ ললে আৰু কি আৰু গোটেই ফিংগাৰপ্ৰিন্ট লৈ লৈছে আপুনি কোড যাব কি কৰিছে সব না আধাৰটো বেংক একাউন্টৰ লিংক কৰি দিয়ক মোবাইলৰ লগত লিংক কৰি দিয়ক সো টেকনিক্যালি আপোনালোকক ডিজিটাল চেঞ্জ দি দিছে ডিজিটাল হিকলি আৰু পুৰা মনিটৰ কৰি আছে কোড গৈ আছে কোড খাই আছে আৰু এই বস্তু বিলাকেটো প্ৰাইভেট কোম্পানী বিলাকক বহুত দামত বিক্ৰী কৰিব পাৰিব প্ৰাইভেট কোম্পানীজ বিলাককো লাগে ইনফৰমেশন one who has information will control এতিয়া মই আপোনালোকক কি কৈ আছো UPSC আৰু APSC বিষয়ে আপোনালোকক ইনফৰমেশন দি আছো and this information is making you confident and powerful of defeating your enemy so তেনেকুৱা intelligence is the most important thing you want to gather
You want to know about your enemies. You want to know about your friends. You want to keep them in control. When you'll become parents, you'll also do the same thing, unfortunately. And you'll have to do. They also help the collection of money from credulous people through deliberate resort to superstitious practices. So কি কৈছে কিছুমান একদম বিশ্বাস কৰিলা মানুহ আছে তো হেতক deliberate resort to superstitious practices কৰাই তেওঁলোকৰ পৰা পইচাও কালেক্ট কৰি লৈছিলে ষ্টেটে কেনেকুৱা কাম কৰিছিল ভাবকচোন PM cares আছে তো PM caresত পইচা দিছে যাতে PM এ হেল্প কৰিব অক্সিজেন সিলিন্ডাৰ আনিব এনেকুৱা ধৰণৰ কথাবোৰ আমাক কোৱা হৈছে ট্যাক্স লৈছে টল লৈছে হেবুটো আছেই এনেকুৱা ক্ৰেডুলাস পিপল কিছুমান আছে হে ক্ৰেডুলাস পিপলৰ পৰা সুপাৰস্টিচিয়াস প্ৰেক্টিসেস কৰাই মেলি ডেলিবাৰেট ৰিজৰ্ট টু সুপাৰস্টিচিয়াস প্ৰেক্টিসেস কৰি মেলি কালেকচনো কৰি লৈছে মানি হেতু হৈছে কথাটো এইবোৰ আজি নহয় দে এইবিলাক আগৰ পৰাই চলি আছে মানে ক্ৰেডুলাস মানে কি যিবিলাকে পটককে বিলিভ কৰি লয় যেনেকে জকাই গাড়ী চলায় এনেকুৱা ধৰণৰ কথাবোৰ শুনিছে নে কেতিয়াবা so these people are credulous people জকাই গাড়ী চলা কোনে কোনে শুনিছে কোনো নাই শুনা গণেশগুৰিত দাসে শুনিছে তো জকাই গাড়ী চলোৱা এটো চাই লব জকা মানে স্কেলেটন bomb blast after the bomb blast neki important functionaries were called tirthas it seems that the most functionaries were paid in cash these functionaries were minister mantri high priest purohit bili koisile high priest commander in chief senapati eblaku jane apnalage crown prince yuvraj এই হকলক কি বুলি কৈছিলে তীर्थাস বুলি কৈছিলে তীৰ্থাস তো তীৰ্থাস মনত ৰাখি লব এটো পটকে আহি যাব হু ওয়ার তীৰ্থাস এনেকে হতি দিব হাই ফাংশনাৰিজ তাপা বেলেগ কিবা কি কাইন্ড অফ ট্যাক্স এনেকেও কৈ দিব তো তীৰ্থাস হৈছে হাই ফাংশনাৰিজ most important functionaries who were paid generously as much as 48,000 pannas 48,000 pannas disile so etu apne compare to kori sabo de panna being a silver coin equal to 3/4 of a tola etu mon rakhibo na lage in sharp contrast to them the lowest officers were given 60 pannas so efale 48 pannas di ase disparity to sak apnaloke efale 60 pannas dise so despite inclusive growth code hoise stratification ho goise in consolidated pay although some employees were given as little as 10 or 20 pannas so 10 or 20 pannas o diao mane manu sakori kori ase 48,000 pannas paise kisu mane 10-20 pannas paise so therefore it would seem there were enormous gaps between the highest and the lowest category of government servants so government servants মাজত কেৰে gap to বহুত বেছি so যেটো জানিলে হৈ গল এটো আপোনালোকে কি বুলি নহদিব ইয়াতৰ so তীৰ্থাস to নোট কৰিলে সব ক্লিয়াৰ হৈ আছে এতিয়া লাগে economic regulations এটা আমি economic regulations কি কি আছে হেতু চাও বহুত কম লিখিবলগীয়া আছে বুজিবলে বেছি আছে আৰু UPSC কি কৰিব ন বা for that matter APSC also conceptual পৰা এনেকে প্ৰশ্ন বনাই দিব সো আমি এতিয়াই গেছ কৰিব নোৱাৰো কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন ইয়াৰ পৰা দি দিব বাট আমি যে এবোৰ পঢ়ি আছো এই কনসেপ্টবোৰ বিল হৈছে ইয়াৰ পৰা আমি সেই এনসাৰ্সবোৰ কৰিব পাৰিম তো হেতু কাৰণে ইজ very important to read this If we rely on Arthashastra of Kautilya, it would appear that the state appointed 27 superintendents. Etya superintendent ase. Adhyakshas, superintendent of police, superintendent of taxes, mostly to regulate the economic activities of the state.
27 টা superintendents asile boli koise Kautilya mate. They control and regulated agriculture, trade and commerce, weights and measures, crafts such as weaving and spinning, mining, and so on. The state also provided irrigation facilities and regulated water supply for the benefit of the agriculturists. So, state a benefit korise, benefit for the sake of benefit nohoy, ebar benefit kori pine last or nijor benefit koribole prothomote investment korise. Megasthenes informs us that in the Mauryan Empire, the officer measured the land as in Egypt and inspected the channels through which water was distributed. The channels were inspection korisile je jie paisa dise teme paise ne belege loi loise sur kori meli paisa nidiake hetu kane inspection korisile aru bhalke assessment korisile taxes bilak kune kiman dibo ase. If we believe the Arthashastra of Kautilya, a striking social development of the Maurya period was the employment of slaves in agricultural operations. ইয়াৰ আগৰলৈকে স্লেভছবোৰ ডমেষ্টিক পাৰপাছৰ কাৰণে ইউজ হৈছিলে ঘৰৰ কাম কৰিবলৈ এতিয়া স্লেভছ বিলাকক ইউজ কৰা হৈছে এগ্ৰিকালচাৰেল অপাৰেশনছ কৰিবলৈ সো এইটো এটা ইম্পৰ্টেন্ট ফ্যাক্ট ইয়াৰ ওপৰত প্ৰশ্ন এটা সুধিবও পাৰে যে এগ্ৰিকালচাৰেল অপাৰেশনছ অফ স্লেভছ লগাইছিলে বুলি ইন দা Mauryan Empire সো তো yes no কৰিবলৈ হলে আপোনালোকে yes বুলি ক'ব পাৰে because Arthashastra to likha ase. Megasthenes states that he did not notice any slaves in India. Megasthenes says that slaves nai India boli. But there is no doubt that domestic slaves were found in India from Vedic time onwards. Eta Megasthenes slaves dekha nai, dekhiye poa nai slaves. Karon ki slaves boli ko slaves nasile tetia Shudras bilake slaves asile. Right. So Megasthenes ekane nedekhile je slaves kot ase. For the first time in the Maurya period, slaves were engaged in etu pohilu a large scale of agricultural work ot logale. The state maintained farms on which numerous slaves and hired laborers were employed. 150,000 war captives brought by Ashoka from Kalinga. Kalinga 1 lakh manu morisile boli koise na 100,000 people were killed. Or 150,000 war captives whole may have been engaged in agriculture. So agriculture engaged koraisile tetia he economy to bahibo aru apnalage dekhibo je ei je agriculture koraise ei je dhunia dhunia murti pu banaise ei blakot bahut khoros hobo jodi he exploit kora na jay তেওঁলোকৰ পৰা ফ্ৰী কে কাম কৰোৱাই লোৱা না যায় সো এই কাবাক এক্সপ্লইট কৰিছে হেতু কাৰণে হে বাকিবোৰ মানুহ ৰিচ হ'ব পাৰিছে তো ৰিচ হ'ব হলে বেলেগ এক্সপ্লইট কৰিছে সদায় আজিও যদি ইকুৱেলি ডিস্ট্ৰিবিউট কৰি দিয়ে তেতিয়া হলে হে প্ৰিভিলেজ তো নাপাব ৰিচ বিলাকে আৰু বেছি দাম হৈ যাব লাক্সাৰি আইটেমছ বিলাকৰ হেতু কাৰণে ৰিচ বিলাকে সদায় বাকি মানুহ বিলাকক পুৰ কৰি ৰাখাত এটা ইনহেৰেন্ট এটা need আছে ইনহেৰেন্ট ইন্টাৰেষ্ট আছে exclusive hoy thakibolo hetu eta important hoy. Ancient Indian society was not a slave society. Ancient Indian society slaves society nasile. What the slaves did in Greece and Rome was done by the Shudras in India. So amar system exploited hua manu ami banai thoi disilu. So beleke bahir pa exploitation karone manu dokar nasile slaves type. The Sudras were regarded as the collective property bili koisile collective property of whom the three higher varnas. They were compelled to serve them as slaves, artisans, agricultural laborers, and domestic servants. So that is the reason that Megasthenes says slaves dekhi na pala India. Several reasons suggest that royal control walked over a very large area. At least in the core of the empire. Core of the empire kuntu hoy apnago mote. Which areas were core of the empire? Adu
royal control to asile core of the empire. What do you think? Core of the empire ki ho pare? Gangetic Basin, yes. Gangetic Basin boli kolo shuddha hobo. Patliputra usar pajare nohoy jano? Patliputra usar pajare. This was because of the strategic position of Patliputra, from where royal agents could sail up and down the 4 directions. Besides this, the royal road ran from Patliputra to Nepal through Vaishali and Champaran. We also hear of a road at the foothills of the Himalayas. It passed from Vaishali through Champaran to Kapilavastu, Kalsi in Dehradun district, Hazara, and eventually to Peshawar. Megasthenes speaks of a road connecting northwestern India with Patna. Roads also connected Patna with Sasaram, and from there they went to Mirzapur and central India. The capital was also connected with Kalinga by a route through eastern Madhya Pradesh. And Kalinga in return was connected with Andhra and Karnataka. So gutebur bostu interconnected hoy asile, well connected hoy asile. All this facilitated key transport, in which horses may have played an important part. Further, it seems that the Maurya rulers did not have to deal with a large population. Maurya rulers like a large population eta deal korologia nasile. All told, yes, ki likha ase? All told, their army did not exceed 650,000 men. If 10% of the population was recruited, the total population would not be more than 6.5 million. Mane 6 crore man population asile. The Ashokan inscriptions show that royal raid ran over all the country except the extreme east and south. Amar northeast to nasile aru ekdom south to nasile. Apnalage map khon sai gom pai gol. But rigid trade control may not have proved effective much beyond the middle Gangetic zone. So rigid state control, absolute state control to ki hoise অকল অকমান এৰিয়াতে কৰিব পাৰিব, গোটেই এৰিয়াটো কৰিব নোৱাৰে। সো এই কোৰ এৰিয়াতে সবতকে বেছি কন্ট্ৰোল আছিল ষ্টেটৰ, আৰু ম্যাক্সিমাম ট্যাক্সেস এই কোৰ এৰিয়াটো পাই আহিছিল। বাকিবোৰ এৰিয়া পৰা অকমান ট্যাক্স আহিলে হৈ গল। সো হেকাৰণে এই এৰিয়াজবোৰ কি হৈছে, এৰিয়াজবোৰ কেতিয়াবা নিজে নিজে ষ্ট্ৰংও হৈ গৈছিল, ট্যাক্স দিব নালাগে বৰকে। সো ষ্ট্ৰং হৈ পিনে এটি উলাইও গৈছিল এই পেৰিফেৰাল এৰিয়াজ বিলাক। সো এইটোৱে সদায় প্ৰবলেম হয়, control or consolidation to hodaye problem hoy dangor empires bilakor. So teneke etu kotha. So ekinle clear hol hokolore je amar control to core area te sobotke beshi hobo, bahirat control to kon kom hobo. So apnar preparation to enukai hobo, ei je kita big 4 hekane koisu, big 4 সবতকে বেছি ভালকে পঢ়ি লব লাগে। এই বিগ 4 ৰ পৰা সবতকে বেছি ৰেভিনিউ আপোনালোকৰ দিব। বিগ 4 হৈছে হিষ্ট্ৰী, পলিটি, জিওগ্ৰাফি আৰু ইকোনমি। এইকিটা ৰিভাইজ কৰিবলৈ আপোনালোকে পাৰিব, গোটেই কিটা ৰিভাইজ কৰিবলৈ কেতিয়াও সম্ভৱ নহয়। বাকি কিটা অকন পঢ়িলে এই কিটাৰ পৰা যাতে সবতকে বেছি প্ৰশ্ন আহিব আৰু সবতকে বেছি যাতে কৰিব পাৰে। ঠিক আছে। So last ekhini akuman pohu eta paragraph man. The Maurya period constitutes a landmark in the system of taxation in ancient India. So eta landmark hoise Maurya period to taxation or khetrot. Karon ki yar agot ketia iman taxes loisile jano, ketia loa nasil iman taxes iman elaborately. Kautilya names many taxes to be collected from peasants.
artisans and traders. Eta tax na kebadao tax. This required a strong and efficient machinery for assessment. Assessment কৰিব লাগিব নহয়, assessment মানে কি tax কিমান collection কৰিব লাগিব হেতু assessment বুলি কয়। Collection আৰু storage কৰিব লাগিব, পইচা হওক বা ধান হওক store কৰিব লাগিব, collect কৰিব লাগিব, assessment কৰিব লাগিব। The Mauryas attached greater importance to assessment than to storage and depositing. So কৈছে যে assessment to বহুত ভালকে কৰিব লাগে, পিছত কালেকশন কৰোতে অকন কম হল বা ঠতে অকন বেয়া হৈ গল একো প্ৰবলেম নাই, কিন্তু হিসাব কৰোতে প্ৰথমতে অ্যাসেসমেন্ট কৰোতে যদি ভুল হৈ যায় হেতু এটা বিগ লস হ'ব আৰু প্ৰত্যেক বছৰে লস হৈ গৈ থাকিব। এইটো লসৰ পৰা কোনো বচাব নোৱাৰে যদি অ্যাসেসমেন্ট কৰোতে ভুল হৈ যায়। তো এইটো আপোনালোকৰ প্ৰিপাৰেচনৰ মিলাব যে আগতে প্ল্যানিং কৰোতে আপোনালোকে ঠিককে কৰিব। এই প্ল্যানিংতে যদি গড়বড় হৈ যায় ন, implementation কৰোতে ৰিভাইজ কৰোতে অকমান ইফাল ইফাল হল ঠিক আছে, কিন্তু প্ল্যানিংত যদি গড়বড় হৈ যায় দিগদাৰ হৈ যায়। The Samaharta was the highest officer in charge of assessment. So এইটো civil service এইটো বস্তু হুদাটো বহুত স্বাভাৱিক। Samaharta কোন আছিলে? Samaharta এইটো ইম্পৰ্টেন্ট হয়, লিখি লওক সকলোৱে। Samaharta তেওঁ কি কৰিছিলে? এসএস কৰিছিলে। আৰু Sanidhata was the chief custodian of state treasury or storehouse. Treasury ওপৰটো সুধিবই, আগতো সুধিছে। Sanidhata কোন হয়? treasurer, treasury officer, storehouse। আৰু Samaharta কি কৰে? assessment কৰে। এবাৰ টাইপও কৰি দিয়ক আপোনালোকে। মাঝে মাঝে ইম্পৰ্টেন্ট আহি যাব, হেইবিলাক লিখি গলে হৈ গল। এবাৰ টাইপ কৰি দিয়ক। Samaharta কি হয়? অফিচাৰ ইন চাৰ্জ অফ এসেসমেন্ট। আৰু সামৰিব মানে Samaharta assessment। Sanidhata chief custodian of treasury officer, treasurer। Samaharta আৰু Sanidhata এইটো অকমান ৰিভাইজ কৰিবলৈ, নহলে Sanidhata টো Samaharta হৈ যাব, Samaharta টো Sanidhata হৈ যাব। বিশেষকে প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এইবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট। এটা 2 মাৰ্ক এনেকে আপোনালোকে পাই গলে পাৰ হৈ যাব পাৰে কেতিয়াবা। এই 2 মাৰ্কৰ কাৰণে কেতিয়াবা থাকিও যাব পাৰে। The harm done to the state by the first is thought to be more serious. এই Samaharta বেছি serious damage কৰিব পাৰে than the harm caused by the second. In fact, an elaborate machinery for assessment first appears in the Maurya period. So assessment iman elaborate machinery first Mauryan period পোৱা যায়। So he karne eta what eta ki boli koise, eta important phase ki boli koise, a age to landmark boli koise, landmark in the taxation system of ancient India. In fact, an elaborate machinery for assessment first appears in Maurya period. The list of taxes mentioned in our Arthashastra is impressive. If these were really collected, very little would be left to the people to live on. So, jiman tax dia hoise, hebo jodi hosake jodi implement kobo hoy, manhu bilake jiai thakibole bor digdar hoi jabo. We have epigraphic evidence আছে for the existence of rural storehouses. Rural granaries asile Mauryan times, not only granaries, which show that taxes were also collected in kind of tax collect kora hoisile, and these granaries were meant for helping local people in times of famine, drought, etc. So gaon rajahua bhoralu asile।
So store houses asile. A store houses of taxes bur collect kora hoisile. Aru অকমান collect কৰিছিলে যাতে famine হওক, drought হওক, এটা reserve এটা থাকে. So collectively মানুহবিলাকে ধেৰ কাম কৰিছিলে. So সবতকে important কাম আসিলে আমাৰ assessment কৰাটো বহুত বেছি গুৰুত্ব দিছিলে আৰু elaborate machinery এটা আসিলে assessmentor Maurya times ত তো এইখিনিলৈকে আমি আজি কৰিম সবৰ I think clear হল note down কৰা হৈ গল notes বনি গৈ আছে সবৰে yes no কিবা doubt আছে যদি খুদিব পাৰে we shall go to the after class so that's all for today have a very nice day thank you so much